moris fatin ba estudante sira iha Fakuldade Siénsias Sosiais i Polítika, Universidade Nasionál Timor Lorosa'e ladún seguru, no situasaun ne'e hamosu lamentasaun ba estudante sira. Preokupasaun ne'e hato'o husi estudante Angelino Soares kuarta-feira ne'e, iha kampus UNTL Caicoli, Dili. Nia informa, hariis-fatin ladún seguru ne'e kuaze tinan barak ona, maibé parte universidade la iha inisiativa atu halo manutensaun. Tanba ne'e nia parte sujere ba parte UNTL atu tau atensaun ba problema hirak ne'e, atu oinsá maka estudante sira bele asesu ba hariis-fatin ho seguru, liuliu feto sira. Oke, tuir ha'u-nia haree kona-ba problema hariis-fatin ne'e, ne'e sai problema ida ne'ebé maka iha estudante fakuldade ne'e nian. Entaun, estudante sira presiza hariis-fatin ida ne'ebé ke seguru, hariis-fatin ida ne'ebé ke sufisiente ba sira. Entaun, hariis-fatin ne'ebá ne'e, ida maka ladún sufisiente ba sira, tanba estudante ho númeru ne'ebé ke barak, entaun asesu ba hariis-fatin ida ne'ebé ke uitoan ne'e ladún sufisiente ba sira. Entaun, ida maka falla hanesan odamatan sira ne'ebé mak la di'ak. Entaun, ida-ne'e ne'e halo ita asesu ba iha ne'ebá ne'e ita sente ladún seguru iha laran. Entaun, ida-ne'e sai hanesan preokupasaun, problema boot ida ba iha estudante, bainhira atu asesu ba iha hariis-fatin ne'e nian. Durante ha'u mai eskola iha Fakuldade de Siénsias Sosiais, tama iha 2022, mas até agora hariis-fatin ne'e aat hela nafatin. La'ós dehan hariis-fatin ne'e foin maka aat lae, maibé durante ne'ebé maka ami asesu mai ne'e hariis-fatin ne'e aat nanis. Maibé la hatene problema ne'e kan problema instituisaun, la hatene instituisaun sira atu rezolve oinsá, maibé to'o agora ne'e seidauk iha solusaun ida ba problema ne'e, problema estudante sira-nian relasiona ho hariis-fatin ne'ebé maka estudante sira uza. Hanesan mensajen prinsipál sira ba iha parte relevante sira hanesan instituisaun UNTL ne'e, ne'e instituisaun ida ne'ebé ke públiku. Entaun tenke tau importánsia ba problema sira hanesan ne'e. Entaun ne'e para oinsá bele fasilita estudante sira iha sira-nia nesesidade ne'ebé ke presiza hanesan ne'e. Se hanesan fakuldade, reitór sira tenke tau importánsia ba problema ki'ikoan sira hanesan ne'e. Ita labele haree de'it ba problema sira boot, mas problema ki'ikoan sira ne'e dala ruma ida-ne'e afeta liu ba estudante sira-nia atividade ka sira-nia oinsá atu aprende iha sala laran. Entaun sira presiza nesesidade sira hanesan ne'e, entaun ne'e ida-ne'e sai problema boot ba sira. Tanba sira atu halai ba ne'ebé, ne'e. Entaun instituisaun ne'e, instituisaun UNTL, instituisaun públiku tenke tau importánsia mós ba problema ki'ikoan sira hanesan. Tuir ha'u-nia haree kona-ba hariis-fatin ne'ebé mak ami asesu ba, hariis-fatin ne'e la seguru ba ami feto sira atu asesu, tanba saida? Tanba odamatan iha ne'ebá, odamatan mós aat, depois iha laran ne'e mós hariis-fatin tersumbat hotu ona. No bee, terkadang mós bee nakonu iha laran ou dala ruma mós bee la iha. Ida-ne'e mak sai hanesan difikuldade ba ami atu asesu hariis-fatin. Tuir ha'u-nia haree ba hariis-fatin aat ne'e la'ós foin akontese, maibé dezde inísiu ida ami tama iha universidade ida-ne'e. Ha'u-nia mensajen ba fakuldade ou ba universidade, tau importánsia ba iha hariis-fatin tanba durante ami tama iha ne'e, dezde tinan kotuk to'o agora ne'e hariis-fatin la di'ak de'it. Entaun ami atu asesu ba aula mós la di'ak tanba hariis-fatin la di'ak, entaun ami labele mai iha kampus iha dadeer to'o loraik. Dala ruma ami mós presiza atu bá hariis-fatin, tanba ne'e ami husu ba parte relevante sira se bele hadi'a lalais hariis-fatin ne'e tanba tinan barak ona ami husu hela de'it atu hadi'a hariis-fatin ne'e, maibé até à data seidauk hadi'a, hariis-fatin nafatin aat hanesan ne'e. Tuir observasaun iha terrenu, realidade hatudu duni, hariis-fatin iha eskola refere ho kondisaun ladún seguru, la iha odamatan no seluk tan. Husi estajiadu Artur de Jesus ba Televizaun Timor Post.